Pathian thu. Topa thu pen. Sei tak sawi chi pawh ni lovin ka hria a. Saupi gen zong kong sawm kei a. Darkar 1 ka sawi chuan darkar 2 a ni dawn a. Nai 1 kong gen le kamphen tawh nai 2 hi ding ahih manin ah. Chuvang chuan thusawi dan thiam a ngai dawn hlein ka hria a. Thugen dan hong siam mahmah ni ngei. Nimahsela vawiin nia ka rawn sawi duh kan thupui tur chu. Tuni in ah kong gen nop thupi pen in ah. Pathian hnaih rawh u tiin ka rawn fuih duh che u a ni. Topa kiang nai un. Chu chu kan thupui tur a ni dawn a ni. Tua pen i thupi ding hi. Pathian hnaih rawh u tih kan thupui a ni dawn a ni. Pasian pen naih ding hi hang. Pathian thu hmun thum ami kan chhiar ang a. Lai Siangtho mun thum hong sim ning. Keu lo mai rawh, ka sawi zawi sawi mai dawn nia. Samuel pakhatna bung 10 chang 6. Samuel masa a lian 1 a neu 6. Lalpa thlarau chu. Topa Kha Siangtho in. Nasa takin i chungah a lo thleng ang a. Nang tungah nasia takin hong tung ding a. Mi danglam daihah i lo chang mai ang. Mi tuam mahmah khatin na piang ding hi. Pathian thu in min hrilh dan a ni. Topa thu in a hong hilh dan ahi hi. Tirhkohte Thiltih bung 10 chang 37. Pathianin. Topa in. Duhsak bik a nei lo. Deihsak tuam nei lo hi. Tih dik takin ka hria e. Tua pen ahihna ka telcian hi. Kha lai Bible chang khat tak kha khawngaih takin i sawi rual ang u hmiang mipui nen. Ei Lai Siangtho bu tek en ni in ah maw, Sawltak a lian 10 a neu 37 na i vekin a simkhawm ni. Kiging nai hiam? Pathianin. Pathianin. Mi duhsak bik a nei lo. Mi duhsak bik a nei lo. Tih dik takin ka hria e. Tih dik takin ka hria e. Aw, a tawp ber nan kan thupui nghahna tur Jakob a bung 4 chang 8. Job a lian 4 a neu 8. Pathian hnaih rawh u tiin a rawn sawi Bible hian. Lai Siangtho in ah Topa kiang nai un ci-in hong gen hi. Tichuan anin a hnaih ang che u a ti a ni. Tua hi leh amah in ah ei hong naih ding hi. Kan Pathian thu chhiar Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Topa in i tan ciat a ding thupha hong piaksak ta hen. Ka nunah hian thil mak ropui tak mai a thleng a. Ka nuntakna ah a lamdang Topa nasepna tampi hong piang hi. Pakhatna chu Mizorama thusawia ka kal hi a mak em em a. Khatna, Mizo gama thugena ka paikhiat pen lamdang mahmah hi. Australia thlenga Pathian thusawia ka rawn kal hi miracle a thleng tawh a ni. Australia dongah a lamdanga hi ciang Topa hong makaihna pen Topa nasepna a lamdang mahmah khat hi hi. A chhan chu ka naupan lai zawng zawng chuan ka lei hi a tawt ṭhin a ni. A hangin bang hang hiam cih leh ka neu lai panin ah ka lei pen pau awk maw he. Ka ṭawng chhuak ṭha thei ngai lo va. Ka kam panin ah thu hoih takin a kigen khia thei lo a. Lehkha ka zir thlengin harsatna min thlen nasa lutuk a ni. Lai ka sim ciangin zong tua in ah haksatna tampi hong guan hi. Ka lei a tawt tlat avangin thil ka chhiar ri chhuak ṭha thei lo va. Ka pau awk lua ahih manin ah lai pen lim takin ah ka sim khia thei kei a. Naupang fel tak chu ka ni ṭhin a. Naupang thumang mahmah pen ka hi zel hi. Homework min pek te hian ṭha takin inah ka zir ve zel a. Homework ka neih ciangin ah inn lamah lim takin ah ka sim zel a. School-ah kan zirtirtuten line by line-a min zawh te hian ka ṭhiante rualin ka sawi ve hman ngai lo va. Sang ah tua homework te pen sangsiate in ah khat khit khat a hong gensak ciangin ah ka gen man ngei kei hi. Zirtirtu min hre chiang lo phei chuan ngati nge i zir loh hi min ti ṭhin a ni. Sangsia hong thei cian lote in bang hanga nang lai sim lo na hiam hong ci thei uh hi. Ka rilru hi a na em em ṭhin a. Ka lungtang na thei mahmah a. Naupang chu kan la â tlang a, ka ṭhiante hian ka lei tawt dan hi min zirsak ṭhin a. Naupan hih lai-in ah kihai mahmah ahih manin ah ka lawmten tua ka lei, ka pau, ka dang awk pen hong cinsak zel uh hi. Keimah aia lei tawt tawt dangten an ṭawng der vel ṭhin a. Kei a dan a hoih lo, zah sang a hoih lo zaw khawngin ah hong pau thei zel uh a. Naupang ni mai la ka thinlung hi a na ngawih ngawih ṭhin a ni. Naupang khat ka hih hangin ah ka lungtang na mahmah hi. Ka upa teltel a, ka lei hi a tawt zual teltel ṭhin a. Kong golto deuhdeuh leh tua ka pau awk, ka dang awk pen hong tam semsem lai hi. Kan unau hi mipa veve pahnih chauh kan nia. Ka unau khempeuh in a nih pha ung ei, pasal tuak ci. Kei hi kan unau zingah ka upa ber a. Kei pen nih lakah upa pen hing. Ka nau a naupang ber bawk a. Ka nau pen a neu pen hi. Ka inhnaih lo khawp mai, mipa pahnih chiah kan nia. Kicin haksa mahmah hi, pasal nih bek pen. Ka pa hi fanu awt lutuk a ni a. Ka pa pen tanu deih mahmah khat hi. Ka nu hian nau neih harsat avangin a insiam ta a. Ka nu in ah nau neih ding haksa sa ahih manin ah bang ahi a, kikhak uh. Ṭum khat chu ka pa nen kan ṭhu dun a, kan titi a. Khatvei pen ka pa tawh ka tukhawm uh a, ka holim khawm uh a. Engtikah nge fanu ka neih ang tih hi ka ngaihtuah ṭhin a ti. Bang hun ciangin ah tanu nei ding ka hiam ci-in ka ngaihsun zel hi. Nupui ka neih a sawi dan nih chu. Zi nei ding ci-in hong genna hi. Nimahsela beidawnthlak khawp mai a ti a. Ahi hangin ah lamet ding om pha mel lo dan hi. Nang lah i upa teltel leh lei hi a tawt tultul mai a ti a. Okay. I lei a tawt tultul mai a, hmeichhia i bem thuk ve thei bawk a ring lo a tia. Tua dan a pau awk deuhdeuh le teh nungak zong na muh zaw ding hong lamen keng. Ka hmangaih che i ti mai midangin an sawi khalh zel ang che a tia. Hong it ing na ci mai na, na gei a tangvalte na gen man zel ding hi. Ka pa ngeiin khatia min tih khan ka rilru hi na lutuk a. Ka pa in a tua hong cih mawk pen ka lungtang na lo mahmah in a. Ka lei tawt avangin harsatna hi tam tak ka tawk tawh thin a ni. Ka lei hangin a haksatna tampi ka tuak ngei khin hi. Kan chhungkua kan rethei em em bawk a. Ko innkuan pen a genthei mahmah innkuan ka hi uh a. Ka nu leh pa ka hmangaih lo ni lovin midang chhungkua hi ka awt em em thin a. Nu le pa a it lo ka hi kei a, ahi hangin a midang a nuamsa zaw innkuante pen ka eng thei mahmah hi. An chhungkua chu nawm hmel bik te hian ka va hmu tlat thin a ni. Mite innkuan sung pen nop tuak mahmah in a ka mu thei, ka mu zel a. Kan chhungkua hi hreawm bik te hian ka ngai thin a. Ko innsung pen a haksa zaw, a nuam lo zaw danin a ka ngaihsun thei den hi. Pathian bulah hian vawi tam tak ka tawngtai thin. Topa kiangah tamveipi thu ka ngen ngei a. Lalpa, engatinge lei tawtin min siam bik tih te ka zawt thin a. Topa, bang hanga hih dana kei ka gawl, ka lei hong bawlsak na hiam ci-in ka dong zel hi. Lalpa, kan chhungkua hi engatinge ti khawpa hreawm bik tih ten ka zawt thin a. Topa, bang hanga ko innkuan hih zah a a genthei dingin a hong bawl na hiam ci-in dotna ka bawl thei zel a. Lalpa, khawvelah ti khawpa hreawm tur hian engatinge min siam tiin Pathian hnenah ka zawt thin a ni. Topa kiangah hih zah leitungah genthei dingin bang hanga kei innkuan hong bawl na hi hiam ci-in Topa ka dong thei zel hi. Ka nun hi hreawm ka ti em em thin a. Ka nuntakna pen haksa ka sa thei mahmah a. Intihhlum chu ka ngam si lo a ni. Kithah ding pen lah ka lungsim panin ah ka khentat zo tuan kei hi. Hremhmun tlak ka hlau a. Hell gam tun ding lah ka lau zel a. Nimahsela dam hi a hreawm ka ti si a ni. Ahi hangin a nuntak tawntung ding pen haksa ka sa mahmah hi. Vanduai ka inti em em thin a. Kamsia ka kisa thei mahmah a. Keimah ka inngaihdan chuan. Keimah le, kei le kei ka kingaihsut ciangin. Min siam lo thei reng a ni a, Pathian hian. Topa in a hong bawl lo thei mah hi lel a. Min siam ve ta ro ro. Hong bawl veve ahih leh. Nun hreawm tak min pe bik hi. Bang hanga haksa taka kei hong bawl tuam hiam? Kei chu Pathian anchhe dawng ka nih hi ka inti a. Kei pen Pasian in a samsiat mi ka hi ci-in zong ka kingaihsun ngei hi. Kei chu hreawm ti tura khawvela awm ve ka nih hi ka inti a. Haksatna tuak dinga leitungah a piang hi-in ka kingaihsun zel a. Intihhlum ka ngam loh avangin. Kithah liang ding lah ngam lo ka hih manin. Thingkungah te, ranah te lo piangin a rei lo te, ral leh daih lah ka chak thin a ni. Singkung hong ganhing hiamah piangin ah tom lo sung nunta in ah beimang leng tua danin ah ka lunggulh thei zel hi. Thlarau ka nei hi pawi ka va han ti tak em aw. Kha ka neih pen ka nuntakna sungah poi ka sak mahmah khat hi. Keimah ang tho a beidong a rum ve in om mai thei a. Kei dan mah banga lunggim singam a om zong na om ding uh kong lamen hi. Khawvel hreawm ti taka keimah ang a hmang in om ve mai thei bawk a ni. Kei dan mah a leitung haksa a sa mahmah zong na om ding uh kong lamen hi. Chutianga ka awm lai chuan thil pakhat ka hrethiam a nih chu. Tua dana hun ka zat lai in ah tel khat kong nei khia a. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Amen. Thil pakhat hi ka hrethiam ta tlat mai a. Tua sungah khat telsiam mahmah ka nei khin khia hi. Helai leh chan hi tihpalh thil thu in a awm lo. Hih pen ama thu a hong om mawk hi lo hi. Lectern a nih hma hian a siamtupa ngaihtuahna a awm vek phawt a. Pulpit hong suah ma in ah a bawl ding pa i ngaihsutna a vekin ah hih dan ding hong piang khol khin hi. A height te. A lu te. A colour tur te. A colour te. A awm hma hian a siamtupa rilru a awm phawt a ni. Tua teng khempeuh hong pian ma in ah a bawl ding pan ngaihsutna na nei khol khin hi. Helai piano ngei pawh hi a lo awm tawp lo va. Hih piano zong hih ci dan a hong om hi ziau lo in ah. Tihpalh thil thu pawh a awm lo. Khelhna hi a, a om ding a kilawm lo a om kha zong hi lo in ah. Uluk taka chawi luh a ni a. A siat ding dawm tak kawmah a kitawi phei, a kikoih phei hi. Piano a nih hmain a siamtupa rilru a awm phawt a ni. Piano hong suah ma in ah a bawlpa a dingin a sungah aman ngaihsutna teng na nei khin hi. A siamtupa rilru leh ngaihtuahna vawi tam tak a awm hnuah a takah a rawn awm chauh a ni. A bawlpa in ah tamveipi a ngaihsut khiat khit ciangin ah muh theihna a takin ah piano hong suak pan hi. Lectern pawh, sound box pawh, piano pawh a zavai hian tihpalh thil thu in a awm lo. Pulpit te, piano te, sound box te khempeuh pen ama thu a hong om ziau hi lo in ah a geelna pan a hong kipan khia, a geelpa sung pan a hong piang hi. I thutthleng ngei pawh kha. Tua na tutna zong pen. A rawn awm hma khan a siamtupa rilru a awm phawt a ni. Tutna ahih ma in ah a siam ding pa lungsim sungah tutna ahih theihna hong om khin ta hi. Unaute, he thu hi ka hrethiam ta lawm. Sanggamte, nu le pate aw. Tumah hi he lectern ang hian tihpalh thil thu in kan awm tawp lo tih ka hre ta a. Mi khempeuh pen khelhna upmawh thu tawh a kipiangsak ahi loh thu ka telkhia ta a. He lai pulpit a om hmain a siamtupa rilru a om. Hih pulpit hong hih ma-in ah a bawlpa lungsim ah om ahih mah bangin. Khawvelah ka lo awm hma hian. Leitungah kong omkhiat ma-in. Min siamtupa Pathian rilruah vawi tam tak ka awm tawh tih ka hria. Kei hong bawlpa Pasian lungsim sungah tamveipi ka om khin. Hallelujah. Amen. Jeremia bung 1 chang 5 chuan. Jeremia a lian 1 a neu 5 ah. I nu pum chhunga i awm hma pawhin ka hre tawh che ti a. Na nu gil sunga na om ma-in zong kong thei khin ta hi. I nu pum chhunga i awm hma khan Pathian thinlungah i awm tawh a ni. Nu gil sunga i om ma-in ah Topa lungsim sungah ki-om khin. Hallelujah. Amen. Piano hi a rawn awm tawp lo. Piano amah bek a hong om hi lo hi. Nang pawh khawvelah i awm tawp lo. Nang zong leitungah nang bek a hong piang ziau hi lo hi teh. I nu puma i awm hma khan. Na nu gil sunga na om ma-in. Pathian thinlungah i awm hmasa a ni. Hong bawlpa Pasian lungsim sungah ki-om masa hi. Hallelujah. Amen. Ka ṭawng hi a mawi lovin lo ngaithla lo ula. Ka thugenpe ahi lo lamin ah hong ngaihsak kei unla. Broken family in lo ni mai thei a. Innsung a kisia pan ahi zong hi mai thei. Sawn i lo ni palh mai thei a. Zawlta zong hi mai thei. Chu aia chhia chhungkua aṭanga rawn chhuak pawh in ni mai thei. Tua sangah a sia zaw innkuan pan a hong kipan zong hi thei ding. Nimahsela ka hrilh duh che chu. Ahi hangin ah kong gen nop thu in ah. Tihpalh thil thuin khawvelah i awm lo. Leitungah tuate gelkholhna. Hallelujah. Piang thei lo hi. Khawvela i awm hma khan Pathian thinlungah i awm daih tawh. Leitung i om ma-in ah Topa lungsim ah ki-om khin. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan hlutna ka nei a ni tih ka inhre ta tlat mai a ni. Tua ahih manin ah manpha ka hih lam ka kitheikhia a. Hallelujah. Hlutna ka nei ve tih ka inhre ta tlat mai a. Nuntakna nei ka hih lam kong kitelkhia a. Mi ngaihah chuan hlu lo mah ila. Mite muhna bangmah hi kei mah leng zong. Min siamtu thinlungah chuan ka hlu lutuk a ni. Hong bawlpa Pasian mai-ah a manpha pen ka hi hi. Melbourne Mizo Kohhran hi Zoom hmangin Covid lai khan ka inkhawmpui tawh a. Melbourne Mizote in ah Zoom tawh Covid lai-in ah biakpiakna ka makaih ngei a. Ka background-ah khan thinga ka thil siam hi ka hmang a. Ka background ah sing tawh ka na bawlte ka zang a. Intithei tawkin hei ka siam a ni a ti kha ka lo sawi ve a ni. Hih kisa thei mahmah na hihte kei bawl hi ci-in ah ka na gen hi. Pu Zamuana hi maw ni aw, duan sawi le min hrilh leh vek a min. Aw, ya, Pu Muan hi amah in ah tuate hong gen kik khin a. Kan speaker chu a thil siam kha intithei ve em em a, ho ropui sia lo tia. A speaker pan ah ama na bawlte hoih sa mahmah in. Ahi hang a mute in ah thupi na sak het lo dan. Khami Zoom ka left hnuah khan an lo sawi khawm leh a. Tua Zoom panin ah ka paikhiat khit ciang na gen khawm kik uh a. Lo la awm zingah khan ṭawng thei deuh pakhat a lo awm a. Tua a tu lai teng lakah pau thei mahmah khat na om hi. Tua chuan min hrilh leh vek a ni. Tua in ah a vekin hong gen kik khin hi. Pu Zamuana chuan ho a ti viau a ni maithei. Pu Muana in pen hi pen thupi na sa het lo dan hi. Mahse a siamtupa thinlungah chuan a hlu lutuk a nia. Ahi hangin a bawlpa lungsim in a bawlpa in a thupi sa mahmah hi. I chhungte hian engahmah an ngai lo che a ni maithei a. Na innkuanpihte in bangmah in hong mu lo zong hi ding hi. Hmangaihtu nei loin i inhria pawh a ni maithei. Nang hong it om lo in zong kingaihsun kha ding hi teh. Nimahsela nangmah siamtu che Pathian thinlungah chuan i hlu lutuk a ni. Ahi hangin ah nang hong bawlpa Pasian muhna panin ah nang. Hallelujah. Om lo hi. Khawvelah vanduaia ka inhriat lai te. Leitungah kamsia pen a na kingaihsut hun lai. Ka ṭhiante min nuihsat ṭhin lai te khan. Lawmte in hong nuihsat hunin. Min siamtu Pathian ngaihah chuan ka hlu a ni tih ka hre ta. Pasian hong bawlna panin ah thupi penpen ka hihna ka kithei a. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Amen. Lalpa ngaihah i hlu a ni aw. Topa neih mah thupi penpen hi. Min hmangaih lo midang chu i ti maithei. Pathian ngaihah i hlu lutuk a nia. Mi muhna bangmah hi kei mah leh Topa muhna panin ah nang sangah thupi zaw kuamah om tuan lo hi. I chhungte le chuan an hnawl che pawh a ni maithei. Na innkuanpihte in ah a tuamin ah nang hong thupisak lo zong hi kha ding hi. Mahse Pathian ngaihah chuan i hlu a ni. Ahi hangin ah Topa muhna nang sang thupi zaw om lo hi. Mi angin i sangin i hre lo a ni maithei. Mi sang, mi danin ah a sangin ah na kingaihsut lo hangin. I hausa leh i hmelṭhain i hre lo a ni maithei. Na mel zong a hoih tuamin na kithei lo hangin ah. A siamtu che Pathian ngaihah chuan i hlu lutuk a ni. Hong bawlpa muhna tua sangah hoih zaw om tuan lo hi. Hlutna ka nei a ni tih chu ka hre ta a. Nuntakna a manphatna ka thei ta a. Ka lawm em em a. Ka lung a dam mahmah hi. Hei ringtuten kan hriat a ngaiin ka hria. Hih pen ei ging, thu um mite in ah i theih ding ahi hi. Isua neih kan duhna chhan chu vanram kal nan chauh hi a nia. Jesu neih i utna pen vantung kah nading bek ahi a. Kan inkhawm hram hramna chhan te. I kikhop tantannate. Isua neih kan duhna chhan ber chu. Jesu neih ding i utna pen. Hremhmun tlak kan hlauh vang a ni. Hell gam i tun ding i lauh man hi. Mahse hun takin lo ngaihtuah mah teh. Lim takin a hong ngaihsutsak un. Vanram a hruai ringawt che Isua thil tum chu ni se. Vantunga hong paipih bek ding Jesu i ngimna hi leh. Rembawi lo inhlan lawk teh le, ta hin inhlan ta ni. Ṭhingṭhi ta inhlan ta. Tichuan, Isua nen intawhna kha an nei tawh a ni. Jesu tawh amau kiho khin ta a. Vanrama min hruai chauh Isua thil tum ni se. Vantunga hong paipih bek ding Jesu ngimna hi leh. Isua nen ber an intawh tawh chuan. Jesu tawh kimu khin ahih leh. Vanrama hruai chho ngei tawh ang. Vantung gama tunpih to khin ding hi. Vanrama min hruai chauh hi a tum ni se. Vantunga hong paipih ding bek a ngim hi leh. Khawvel kan awm reng hi a phal tawh teuh lo. Leitunga i om den ding Topan kulsa lo ding hi. Mi ṭhenkhat phei chu. Midang, mi pawlkhatte in ah. In inhlan chiah hi. Ki-ap khit ciangin. A tukthlu nghal tawp ang che u. Hong kiu suk ziau kha ding hi. A pianthar lai tak hian hruai chho vat ang. A pianthak tu ni a hoih laitakin a tunglam paipih ni ci kha. A daih rei lo thei em mai. Kial le main. A tlu hma em mai ti dan a hruai chho nghal ang che u. Ei, CVC te bang hi kei in le kilawm ei. Chuvang tak chuan. Tua ahih manin ah. Isua hian vanrama min la hruai lohna chhan chu. Bang hanga vantunga hong paipih nai lo ahi hiam? Vanrama min hruai ringawt khi a tum a ni lo a. Vantung tun ding bek Topa ngimna hi lo hi. Pulpit pawh siam chhan kan nei angin. Pulpit pen a bawlna a hang a om mah bangin ah. Piano pawh siam chhan kan nei angin. Piano zong a bawlna a hang a om mah bangin. Pathianin khawvelah hian siamna chhan che nei a. Pasian in nang pen leitunga hong bawlna a hang a om hi. Chumi tihlawhtling tur chuan. Tua a lawhcinna dingin ah. Ama tan khawvela nung turin a la dah che a ni. Topa dingin ah Topan a nungta lai dinga hong koihna hi hi. Hallelujah. Amen. Bible chuan. Lai Siangtho in. Kei atan zawng nun hi Krista a ni. Kei a dingin ah nuntakna pen Jesu ahi. Thi pawh hlawkna. Sihna zong manpha hi. Isua neitu kan nih tawh chuan. Jesu a nei khin ta i hih leh. Thi mah ila vanram hi kan ta a ni. I sih khit ciang zong vantung pen ei a hi. Nimahsela kan la damna chhan chu. Bang hanga dam lai i hi hiam? Pathianin min siam chhan tihlawhtling turin Pathian tan kan nung a ni. Pasian in ah hong bawlna hang taktak tua a semkhia dingin ah Topan hong nuntaksak lai. Hallelujah. I tan chauh i nun chuan khawvel hreawm i ti viau ang. Nang a ding bek a nungta na hih leh leitung pen nuamsa het lo ding hi teh. I tan chauh Melbourne-ah i om a nih chuan nuam lo i ti vat ang. Nang a ding bek a Melbourne-ah om na hih leh Melbourne manpha lo ding hi. Mahse i la damna chhan a awm a. Bang hanga dam lai na hi hiam? Pathianin siam chhan che a nei a. Topan ah nang hong bawlna hang om hi. Chumi tihlawhtling tur chuan. Tua a lawhcinna dingin ah. I tan ni loin. Nang a ding hi loin. Lalpa tan khawvelah i nung a ni. Jesu a dingin ah leitungah nungta lai na hi. Hallelujah. Amen. Khawvelah hlauh pakhat chiah ka nei a. Leitungah kihtak khat bek ka nei hi. Vanram kal lo hi Isua vangin ka hlau lo. Vantung gam tun lo ding Jesu hangin ka kihta kei a. Ka ti taktak, ka dream ṭhin dan phei chuan, thih ka dream dan phei chuan. Ka taktak, ka cih takpi mah hi, ka ngaihsutna ah. Ka thusawi lai te, silai te min kap se tih te ka ngaihtuah ṭhin. Tua ka din laitakin ah hua pan thau khat tawh kikap le cih khong ka ngaihsun ngei hi. Nimahsela min kaptu kha chhui chhuak se. Tua hong kap pen kan khia uh hen la. Tichuan Pathian mite thihna khan mi tam tak kaitho se tih ka ngaihtuah ṭhin. Tua sihna hangin ah mi tampite in ah Pasian hoihna mu leh cih khong ka ngaihsun ngei hi. Thih hi ka hlau lo. Sih pen la kihta lo ka hi. Nimahsela thil pakhat chu hlauh ka nei. Ahi hangin ah kihtak khat ka nei a. Ka dam lai hian Pathianin min siam chhan hi ka ti zo lo vang tih ka hlau ber a. Tua ka kihtak pen in ah ka nuntak lai in ah Topa hong bawlna ka tun khak loh ding pen ka kihta penpen hi. Chuvang chuan i taima taka rawng kan bawl ṭhin. Tua hanga cihtakna tawh Pasian na ka sepna uh tua hang hi. In kohhran in thu rawn sawi lo mah ila hremhmunah ka tlak phah lo ang. Hih munah thu hong gen kei leng zong hell gam ka tun nang om tuan lo hi. Australia lo kal miah lo mah ila vanram ka kai loh phah teuh lo. Australia hong pai lo zong, hong pai kei leng zong vangam pen ka tan nang hang om tuan lo hi. Vawiinah ringawt hian vawi thum thu ka sawi dawn. Tuni bekbek in zong thum vei thu gen ding hi. Ka phei ka sawi leh nghal ang a. Den ciangin a paikhia ding, gen kik ding. Zanah ka sawi leh dawn. Zan ciang zong gen lai ding. Vanram ka kal nang a ni tawh lo. Vantung gam pen kal lo, pai lo nang hi nawn lo hi. Pathianin min siam chhan tihlawhtling turin theihtawp ka chhuah zawk a ni. Pasian in a hong bawlna, hong koihna a lawhcinna tua a hanciam zaw ka hi. Hallelujah. Amen. Vanram kal ringawt tumna rilru hi kan pu nih chuan. Vantung tun bek lungsim a nei i hih leh. Vawiinah thil kan tisual a nih pawn. Tuni na khat hih khial in. Naktukah ngaihdam ka dil leh mai ang. Zing ciangin a maisakna ngen kik lel ding hi. Kar lehah ka inhlan mai ang. Mai kala ki-ap kik zel ding hi. Vawiin kan nun hi a thianghlim lo ṭhin. Tuni ei nuntakna pen siang khin zo lo hi. Nimahsela vawiinah. Ahi hangin ah tunin. Keimah min siam chhan Pathianin tihlawhtling rawh se. keimah Topa in hong bawlna hang tua kimukhia ta hen. Chu rilru chu kan pu nih chuan. Tua dan lungsim na puak ahih leh. Thlarau Thianghlim hi kan sawm reng lo thei lo a ni. Kha Siangtho pen kisam lo a om thei lo hi a. Ringtu tam tak chu vanram kal chauh hi an focus a. Mi tampi, Pasian thu mi tampi in pen vantung tun ding bek kingaihsun kha hi. Pathian khawvelah a la dah chhan an ngaihtuah tel ngai lo. Leitungah Topa in hong nuntaksakna hang kingaihsun kha lo hi. Tirhkoh Paula nun hi a ropui ka ti a. Sawltak Paul i nuntakna pen thupi ka sa a. A dam lai ngei khan ti hian au chhuak ta a. A nuntak lai in ah hih ci dan in ah thu gen hi. Intlansiakna chu ka hlen tawh ti ni chu le. Tai kidemna mun a tawn dong ka tung khin ta hi. A purpose kha a finish ti a hre tlat a nih chu. A tawpna a tun ding ciang tung khin ta hi ci kitel. Pathian in khawvela a dah chhan a ti hlawhtling ti a hre tlat a nih chu. Pasian in ah leitungah a koihna hang pen teltakin a zawhna thu kithei hi. Hei, Remmawi hian nupui a nei tawh a. Ya, Remmawi in ah zi nei khin ahi. Kumin tawh nei kha, nikum tawh. Nikum an innei a, aw. Nungkum in ah zi nei hi. Tichuan, Champhai rawng kan bawl laiin, an nuin naute keng a ni tih a rawn sawi a. Tonsima Pasian nasema ka om lai un ah, a zi pen nau keng hi ci. A lawm em em a, nui char char mai ni. Nuam lua hi manin ah a ha dawk den hi ci. A hlim lutuk a. Lawm nuam mahmah hi. Lawmthu sawi ṭawngṭaina te kan nei bawk a ni. Lungdam kohnate zong nei khawm hi ung. Nimahsela kum tawp lampangah chuan Siaha camping kan va nei a. Ahi hangin ah kum hong bei ding ciangin ah Siaha ah camping nei in ka pai uh a. Mizoram district pakhat a ni a. Mizoram sunga district khua khat hi. Chulai kan camp lai chuan an nuin a rawn phone ta a. Tua mun ah camp a ka om lai un ah a lawmnu in ah hong hopih in ah. Doctor in i pum a naute hi a ṭha lo tih min rawn hrilh a ti a. Siavuante in ah na gil sunga naungek om pen hoih lo hi, a nuntak a cidamna hoih lo hi ci hong gen uh a. Naute hi movement a awm tawh lo, a che tawh lo tih doctor in min hrilh a ti a. Sunga naungek pen tang nawn lo, tua dan in a om cip hi ci hong gen uh hi. Kar khat hun ka pe che u a, awmzia awm lo chuan kan ti tla dawn nia, a rawn ti ni. Kal khat sung hun kong pia ding uh a, tua sungah bangmah kilamdanna tang lo a om ahih leh nau kiasak ding hi hang ci-in hong gen uh a. Chumi karah chuan camping kan nei a. Tua sung mah in ah camping ka bawlbawl lai uh hi. Remmawi hian danglamna ka hmu tam lo hle a. Remmawi pen tua bang thu a zak hangin ah a mel panin ah kilamdanna om tuan lo hi. Kar khat a liam ta, doctor in an check leh a. Kal khat hong bei ciangin ah siavuante in hong en kik uh a. Doctor chuan a heartbeat ka hmu lo a rawn ti leh ta. Siavuante in ah a nuntakna a nakna pen ka mu lo, mu kei ung ci leuleu uh hi. Kan tih tlak a ngai ni a rawn ti ni. Kiatsak kul ding hi ci-in ah hong gen uh a. An nu khan mihringah chuan a bulah Remmawi awm se duh ber ang. Tua lai in ah a zi in ah a lawmpa pen a gei a om dingin a deih mahmah ding hi. An nu bula awm a duh ngawt ang amah pawn. Amah in zong a zi gei a om pen ut mahmah ding hi. Haw phei duh em tiin ka zawt a. Na ciah nuam hiam ci-in ka dong a. Ka haw phei thei lo vang tiin min chhang a. Ciah thei lo ding hi ing ci-in hong dawng hi. Haw phei se hremhmunah tla dawn lo. Ciah zong hi leh hell khuk tung tuan lo ding hi. Mittui tla mah se. A mittui kia in. A fa tur ngei pawh kha tih tlak ngai mah se. A ta taktak ding zong kiatsak kul hi leh zong. Ama tan a nung tawh lo va. Ama a ding a nungta hi nawn lo in ah. Krista tan a nung tawh zawk a ni. Jesu hanga nungta hihna hang hi. Hallelujah. Amen. Vanram kal nan chauh hian Pathian hnung kan zui tur a ni lo va. Vantung tun nang bekin Jesu nungzuite hi lo ding hi hang. Pathian in min siam chhan ti hlawhtling turin khawvelah a tan kan nung tur a ni. Pasian in ah hong bawlna taktak tua a muhkhiat theih dingin ah leitungah nungtate hi ding hi hang. Nang pawh i nunna chak lo tak kha Lalpan la chelhsak na chhan che a ni. Nang zong tu laitak na nuntakna sungah haksatna tampi Topan hong zatsakna in ah hang nei hi. Khawvelah a tan i nung lai hi a hmu chak lutuk. Topa in ah leitungah a nuntakna hong mu nuam mahmah lai hi. Hallelujah. Amen. Unaute, vanram kan kal te chuan sual a awm tawh lo. Vantungah i tun ciangin ah khialhna tua dan bangmah om nawn lo ding hi. Hremhmun a tla te tan chuan inlamletna hun a awm tawh lo. Hell khuk a tungte a dingin ah zong kilehkik theihna om tuan lo hi. Khawvel a i awm lai chuan. Leitung i om lai in ah. I duh leh Pathian hnung i zui thei a. Na ut leh Jesu nung na zui thei a. I duh leh sual lamah i kal thei. Na ut ahih leh a hoih lo nate zong na sem thei hi. Chutiang a duhthlan theihna i nei lai ngei a. Tua dan a teel theih ding mun a na om lai in ah. Mi sang tam takin sual lam kawng an pan lai a. Mi tul tampi in ah siatna lam a zawh lai un. Lalpa tan a i nung lai hi. Topan nang a ama a ding a na nuntakna na piak laitak pen. Sual thlang thei i nih lai, Lalpa i thlang tlat lai hi. Siatna teel thei gegu, Topan na teelna pen. Khawvel hang a nung ve thei i nih lai a, Lalpa tan a nun i thlang tlat hi. Leitung siatna tawh kidia thei napi cin ah Topa ding na nuntak teiteina pen. Lalpa hian a hmu chak lutuk a. Tua pen Topa na mu nuam ngiat hi. Chuvang chu i nunna chak lo tak kha la chelhsak che a ni. Tua manin ah na nuntakna haksatna omte pen Topa in tua teng pen zangin hong mu ding hi. Amen. Hallelujah. I nunah Pathian a la beidawng lo. Na nuntakna sungah Topa pen a lungkia nai lo hi. Pathian pawi tam tak sawi tawh ni mah la. Pasian thu ahi a, Lai Siangtho tam veipi gen kei mah leh. Pathian thinlung tinain vawi tam tak nung tawh mah la. Pasian lungsim sung panin ah tam veipi pialkhia mah leh cin zong. I nunah Pathian a la beidawng lo. Na nuntakna sungah nang sungah Topa lungkia nai lo hi. Ṭum khat chu ka ṭhianpa speaker hi mi khua rawngbawlin a kal a. Khatvei ka lawmpa speaker khat pen mi gam, khuadang khat ah thugen dingin pai hi. Chuan rawngbawlna khua chuan tleirawl kum 16 mi hi thlarau sualin a tibuai a ni. Tua crusade bawlna uh ah naupang, khangno kum 19 mi khat kha gilo in ah na tuamcip hi. An team in an ṭawngṭai a, a kawchhunga thlarau sual an hnawt chhuak thei lo va. Tua amau team te in ah tuan kha gilo pen thungetna tawh siansuah hangin a paikhia zo tuan lo hi. Pastor leh kohhran hruaitute nen an ṭawngṭai leh pawn an hnawt chhuak thei lo a ni. Siapa, pastor le umakaite tawh thu a nget khop uh hangin ah tua kha gilo pen paikhia thei tuan lo hi. Beidawngin a rawn hawsan ta. Lungkia in ah hong ciahsan uh a. Kan titi dun ta a ni. Ka kiho khawm uh a. Kan ṭawngṭai pawn kan hnawt chhuak thei reng reng lo tih hi min hrilh ta. Thu ka nget uh hangin ah tua dawi kha gilo pen paikhia thei lo hi. Ṭhianpa, eng ka ti nge a chhan i rin tiin ka zawt a ni. Bang hang hi dingin um na hiam lawm aw ci-in ah ka dong hi. Chu rawngbawltu chuan ka rin dan chuan kha nula kha sual ah hian a lut thuk lutuk tawh a. Ka ummawh dan in ah tua kha gilo lutna pen, kha gilo lutna mah in ah a hoih lo tampi na sem khin ta hi ding hi. Pathian pawisawi zawngin a nung nasa lutuk tawh a. Topa deih lo dan in ah tam veipi gamta khin ding hi. A nunah Pathian a beidawng tawh nih ka ring a ti a ni. Tua tungah tua Topa deih lohna gamtatna sungah Pasian zong beidong dingin ka ummawh hi. A nih ka zawt let ta. Tua kiangin ah ka dong kik leuleu a. A nih leh ṭhianpa, chu nula chu la dam em tiin ka zawt a ni. Tua hileh tua nungak pen a dam lai hiam? Aw, dam tehreng mai tiin min chhang a. Dam lai mah hi. Ṭhianpa, i sawi dik lo ka ti a. Lawm aw, na thugen man lo hi. A la dam a nih chhung chu a nunah Lalpa la beidawng lo ka ti a. A nuntakna a bei nai kei ahih leh Pasian pen a tungah beidong ngei lo ding hi. Setana thil tum chu a rang thei ang ber hremhmun a pawl uh a ni. Satan in ah a gimpi pen bang hiam cih leh a manlang theithei a hell gam tunpih ding ama i vision hi. Hremhmun a pawl uh tawh chuan inchhir awmzia awm tawh lo a ni. Hell khuk tun khit ciangin ah kisik kik in ah a khiatna bangmah om nawn lo hi. A la dam a nih chhung chuan. A nuntakna Topa'n a laksak nai kei ahih leh. A duh duh hun ah inchhirin Pathian hnenah kir thei. Bang hun bang hun om lo in ah Topa kiang zuan thei lai ding hi. Engati Pathian pawisawi reng chung si pawn a la dam? Bang hangah tua Pasian deih lo gamta si bang hang nungta den lai hi hiam? Setana chuan thei chu ni se hremhmun ah pawt lut daih tawh ang. Dawimangpa'n ama hih theih thu tawh hih ding hi leh hell khuk ah tunpih khin ding hi. Engati nge la dam reng si? Bang hangah dam lai hi hiam? Lalpa'n a la venghim tlat a nih chu maw le. Topa'n kem den ahih man hi. Engati nge Lalpa'n a la venhim kan tih chuan. Bang hangah Topa'n a kem den ahi hiam? Eng ang pawn sual mah se. Bang zah takin a khial mah leh zong. A nunah Lalpa a la beidawng lo. A nuntakna sungah Jesu pen lungkia ngei nai tuan lo hi. Hallelujah. Amen. Ka unau duh tak, nangmah ngei pawh kha. Sanggamte aw, nang tungah zong. Pathian pawisawi zawngin vawi tam tak i tlan reng a. Topa deih lohnate zangin tam veipi na taikhia ding hi. Pathian thinlung tina zawngin i khawsa fo ṭhin a. Topa deih lohna, Topa lungtangna in zong tam veipi na gamtang ding a. Setana hian thei chu ni se hremhmun ah pawt thla daih tawh ang che. Satan in a hih theih bang hi leh hell gam ah hong tunpih khin ding hi. Nimahsela engati nge la dam reng? Bang hanga dam lai hi hiam? Lalpa'n a la ven che. Topa'n a hong cing lai ahi hi. Engati Lalpa'n a la ven che? Topa'n a hong en den lai hi. I nunah Lalpa a la beidawng lo. Na nuntakna sungah Pasian pen beidong lo hi. I fate leh i chhungte nunah pawh khan Lalpa a la beidawng lo. Tate, nute, pate lakah zong Topa lungkia nai lo hi. Pathian ber a la beidawng lo vai, nangmah pawh la beidawng suh ang che. Pasian zong beidong lo ahi, lungkia lo leh nang pen lungkia ken. A thinlung kan tina chung pawh min la venghim hi mak a ni. Tua zah a lungtang i natsat hangin ah zong Topa'n ah hong it lai pen a lamdang mahmah thu hi. A chhan chu khawvelah a tana i nung lai hmu a chak a ni. Bang hang hiam cih leh leitungah ama ding na nuntakna na zat lai Topa'n mu nuam hi. Chu chu Pathian a siamna chhan che ni bawk a ni. Tua pen Topa'n hong bawlna hang ahi hi. Hallelujah. Amen. Mathaia bung 20 hi ngaihnawm tih deuh mai ka nei a. Mathaia lian 20 sungah zaknop ka sak mahmah thu om a. Chutah chuan grep huan neitupa a awm a ni. Grep a huan nei pa om in ah. Chu chu Isua Krista entirna a ni a. Tua in ah Jesu gentehna hi. Chu grep huan neitupa chu zingkarah a va chhuak a. Tua huan lo nei pa zing tung in ah lo kuan khia in pai a. A mi hmuh chu a grep huana thawk turin a tir a ni. A grep huan sunga cingte na sem dingin a gen hi. Breakfast ei hun lai velin a va chhuak leh a. Breakfast nek hun laitakin a paikhia zelin. A mi hmuh chu grep huanah bawk thawk turin a kaltir leh a ni. A grep huan sung mah a lutpih kik zel hi. Mak deuh mai chu lunch ei hun lai velin a chhuak leh a. An nek sun hun, an nek hun laitakin paikhia leuleu a. A mi hmuh chu grep huanah bawk thawk turin a kaltir leh a. Tua a mi muhte pen grep huan mah a sam kik zel hi. Chu aia mak ka la ti em em chu. Tua sanga lamdang zaw khat in ah. Tlaiah a va chhuak leh a. Nitak ciangin a paikhia leuleu in. A mi hmuh chu grep huanah bawk thawk turin a kaltir leh a ni. Tua a mite pen grep huan mah sem dingin a paipih leuleu hi. Kei chu ni le chu tlai mi hi chu ka chhawr duh tawh teuh lo. Kei hi leng nitak a tua bang hun a te pen zang nawn lo ding hi. Zingah mi in kal vut vut tawh lai a. Zingah mi nasem a pai khit lai a. Tlai a kal ve chauh kha chu ka duh tawh lo ang kei chuan. Nitak lama pai ding pen kei hi leng ut nawn lo ding hi. Nimahsela he grep huan neitu Isua entirna a ni. Hi leh zong tua grep huan gentehna in ah Jesu in amah le amah a kigenna hi. Isua hian a mit tawh apiangte tan hna nei zel a ni. Jesu in ah a muh khempeuhte pen hopih pahpah zel hi. Hallelujah. Amen. Kei ngei pawh zingkarah Isua nen intawhna kan nei a. Kei mahmah in zong zingtung in ah Jesu tawh kiholimna kimuhna ka nei zel hi. Ka vanglai tak ka hman laiin. Ka tangval lai, ka vanglai mete ka hoih lai taktak ka zat lai-in. Khawvel sual ka dai taktak hmain. Leitung siatna munah ka kidiah ma-in. Isua nen intawhna kan nei a. Jesu tawh kipawlna hun ka nei zel hi. Min siam chhan tihlawhtling turin Lalpa tan ka thawk mek a ni. Topa in a hong bawlna a muh theih nangin a Topa dingin a ka sem zel hi. Mi ṭhenkhat chu kan vanglai zawng khawvelah kan lo chen a. Mi pawlkhatte pen i hat lai, i hoih lai khempeuh leitung nopsakna i hun i beisak a. Kan duhzawng tih nan ringawt te kan lo hmang ṭhin a. I ut khempeuh hihna in a hun i zang khin ta hi. Ṭhenkhat chu kan upat tawh lampang kan hmang mek a ni maithei. Pawlkhatte upa lam a zang to zong hi kha ding hi hang. I nun ngaihtuah leh la i hun kal tawh tam zawk chu Lalpa tan i lo hmang tawh lo ṭhin a ni maithei. Na hun ki-en pha kik leteh Topa ding na hun zat pen a tamzaw hi lo kha ding hi. Nimahsela ei la dam a nih chuan i nunah Lalpa la beidawng lo va. Bang hang hiam cih leh na nuntakna om lai hi leh Topa pen lungkia nai tuan lo hi. Tunah amah nen intawhna thar in nei leh nih chuan. Topa tawh tu le tu in a kituahna kimuhkhopna na nei a hi leh. Pathianin i tan tih tur a nei a. Topa nang tungah sep ding nei a. A siam chhan che tihlawhtling turin khawvelah a tan a dah dawn che a ni. Tua Topa in a hong bawlna kimuh theih nangin a leitungah hong damsak lai ahi hi. Amen. Hallelujah. Australia awmna chhan i nei tih hria ang che. Australia na tunna hang om hi. I chhungkaw tan i awm lo. Nang innkuan a ding bek hi lo. In ṭha zawk i neih nan chauh i awm lo. Inn hoih zaw na neih nang bek hi lo hi. Hna ṭha zawk i thawh theih nan chauh i awm lo. Na hoih sep zawk nang bek zong hi lo hi. Melbourne-ah hian Lalpa tan i awm a ni. Melbourne khua sungah Topa dinga om na hi hi. Melbourne-ah hian Lalpa tan i awm a ni. Melbourne khua sungah Topa dinga om na hi hi. Chu chu theihnghilh ngai suh ang che. Tua thu mangngilh ngei kei in. Tlemte chauh ka sawi tawh ang. Tawmcik bek hong gen ta ding hi. Ka nunah chuan hlutna ka nei tih inhriatna ka nei a. Ka nuntakna sungah manphatna ka neih lam kong kitel ciangin ah. Nimahsela mimal taka Pathian nen intawhna hi ka nei lo a ni. Keimah mi, keimah in ah, kei le kei in ah Jesu tawh kiholimna, kithuahkhopna nei lo hi. Pathian nen hi mimal takin ka intawk tlat lo a ni. Topa tawh kei le kei in ah kihotuamna tua danin ka nei ngei kei hi. Pathian inpuanna hi ka hnenah lo thleng se ka ti em em ṭhin a. Topa in ah hong hihsak nopte kei tungah hong tung le ci-in ah ka lunggulh mahmah zel hi. Awmngaihna ka hre lo te hi zingkar dar 2 dar 3 ah te in aṭang hian ka chhuak a. Tua danin ah ka omdan zong tel lo in ah zing tungtung nai 3 nai 4 khawng in ah inn pan ka pusuak khia zel a. Kawngpuiah ka kal a, Pathian hi ka au ṭhin a. Lampi ah lampai kawm in ah Jesu Topa pen ka samsam zel hi. Lalpa i awm taktak nih chuan rawn inpuang rawh te ka ti a, ka au ṭhin a. Topa om taktak na hi leh hong kimu in, hong kimusak in, ka tungah hong kilang in ci-in ah. Zan tam tak chutiang chuan keiin ka kal chhuak a ni. Zan tam veipi tak tua danin ah lamsiau in ah ka paipai hi. A chang chu Pathian ka au nasa lutuk hi kawngpuiah te ka lo bawk ṭhin a. Khat veivei ciangin ah Topa nak zon lua kisa in ah lampi khawngah ka bokcip thei zel hi. Ka nunah Pathian rawn inpuang se ka ti a ni. Ka nuntakna sungah Topa hong kipua, hong kipulak khia leh ka ut thei mahmah hi. Mi testimony an sawi ka lo hre ve a. Mi teci gente ka za zel a. Ropui tak takin an nunah Pathian a inpuang a. Thupi taktakin ah tuate mite tung teci pannate ka mu zel a. Ka nunah a inpuang ve thei si lo ni. Kei tungah bang hanga kipuang, kipulak thei lo ahi hiam? Chu zawhna chu i nei ve ṭhin em ka hre lo va. Tua dan dotna na nei ngei hiam? Chuvang chuan Pathian hi mak tak tak kher a hawng chet tur emaw ka ti a. Pasian in pen ei tungah a lamdang tuamtuam tawh ong tung dingin a ka ngaihsun ngei a. Ṭumkhat phei chu kham pangah ka ding a. Khatvei bang hi ken kawma ka ding a. Lalpa ka lum vak dawn a. Topa ka kisuksuk mai diam? I awm tak tak chuan a mawng lamah khuan rawn inpuang che ka ti a. Om takpi nei le a taw ka tunsuk maina, a nuai ka tunsuk maina ong kem in. Kham a lum mai ka duh lo, kawr phelhin ka la lum kher a. Tua bek zong lungkim lo in a puan phelhin a tua dan kisuksuk ka sawm hi. Nimahsela ka beisei angin Pathian kha rawn inpuang thei lo a ni. Ahi hangin a tua dan a ka lamet zah in a Topa ompihna pen ngah thei tuan lo hi. Pathian hi ka au nasa em em ṭhin a. Topa pen nakpi in a ka zong zong, ka zong a. Ṭumkhat chu zing dar 3 velah in aṭang ka chhuak a. Khatvei zing tung nai 3 bangin a inn panin a ka pusuak a. Football ground lian tak bulah in ka va kal a. Tualpi kimawlna golpi khatah ka pai hi. A bulah in side drain tuiluan kawr lian deuh hi a awm bawk a. A gei-ah tui paikhiatna a golpi khat om in a. Ti hian ka ṭawngṭai ta a. Hih danin a thu ka ngen hi. Lalpa i awm a nih chuan zanin ah hian i rawn inpuan ngei ngei ngai ang ka ti a. Topa a om takpi na hih leh tuzan mahmah in a ka tungah ong kilak in. Tichuan i rawn inpuang lo a nih chuan he tuiluan kawr aṭang hian ka tho dawn lo ka ti a. Topa nong ompihna mu lo ka hih leh hih lai-a tui paikhiatna panin a paikhia nawn lo ding ing ci-in a thu ka ngen hi. Tuiluan side drain ah chuan ka mu ta a ni. Tua tui paikhiatna sungah ka lum a. Tichuan mut pangngai pawh ka la duh lo va, in nuih pawh za deuh mai thei ka mut dan tak chu. Tua danin a lup ngeina danin zong ka lum kei a, na nuih uh zong za mai thei hi. Ka hrilh vek ang chu, ka kekawr ka phelh a, kawr ka phelh bawk a. Ka puan teng khempeuh ka phelkhia a. Underpant nen chauh ka mu ni. Sungten bek tawh tua tui luanna, tui paikhiatna ka lum a. Tikhan ka luhlul riauin ka hria. Tua danin a ka lungtang ka khauhsak mahmah hi. Pathian pawn a ni em em lo a rawn ti kha ka duh ni. Topa in zong hi nawn kei sam ei hih pa pen cih ding ka ut hi. Tichuan ka mu ta tlat mai a tah khan. Tua lai munah ka lum tentan a. Ka mu tlat a tikhan underpant nen khan. Tua danin a sungten bek tawh ka lum teta phot mai hi. Pathian ka au a rawn chet hi ka ring tawh ni. Topa sam ka hih manin a tua Topa in a hong muhsak ding lamen ta ka hi. Ruah hi rawn sur a. Guah tampi hong zu in a. Ka lawm em em mai a. Nuam mahmah hi. A chhan chu Pathian pawn a van luhlul tak a rawn ti hi ka ring a ni. A hangin bang hang hiam cih leh Topa in zong tua dan a om kei ka hi, a lungtang khauh tak ing cih ding ka ut. Ka ti a, Pathian kha rawn chet hi ka ring tlat a ni chu. Tua dan tuamtuam tawh Topa pen a hong za thei ding, Topa nasepna mu thei dingin a ka lamen hi. Mite siam ni sawi ṭhin dan kha ni sia. Mite ci gen dan tua dan a lamdang tuamtuam hi zel sia hi ciang. Ruah sur lai side drain a lo mut hi lo ṭha lo lutuk a. Guah zuk laitaka tua dan a tui paikhiatna a lup pen hoih het lo hi. Tui kha rawn kal zel a, rawn kal zel a, tam tawh lutuk a. Awk tui hong tam deuhdeuh, hong tam deuhdeuh in a. Ka thawmhnaw zawng zawng a len thla vek a. Ka puan teng khempeuh tua hawk tui in hong let khiatsak khin e. Kei kha ka inti lo la ka tho dawn chuang lo ka ti ka mu zel a. Ka lungtang khauhsak lai ka hih manin a tho nuam tuan lo, tua danin a tua guah tuite hong pai gawp hi. Tui tam lutuk kha mi len chet ta zel a. Tui hawk tui hong tam luai ciangah kei zong hong khin suksuk hi. A thlang kham kha sang sia. A nuai pen ken lo mahmah ahih manin. Mi len thlak chu ka thi ngei ngei dawn ka hlau a. Tua tui hawk in a hong taikhia suk leh, kia suk leng si ding. Ka inlet ta, lehlam lehlam ah te ka invuan leh ta. Ka kihei kik a, a langlam kong len in a. Tizawng a tui hawk lo hmachhawn hi fuh lo lutuk. Tui tua dan a hong paisuk pen mai ngat in a ka om hi. Eng eng emaw bawl la ka mai rawn bei leh thlop zel a tian. Tua dan a nin neng tuamtuam in ka mai hong kha gawp zel uh a. Ka rin dan chu ka ti em em a, Pathian au ka nih tawh chuan. Tua dan a Topa zong ka hih leh. Isua em a rawn inlar loh pawn vantirhkoh hi rawn tir ang a. Jesu pen mu lo ka hih leh zong a nasem vantung mite khat bek hong sawl ding ka lamen hi. Tui hawk kha rawn dai chat ang a. Tua hawk hong luang pen hong khaktansak ding a. Ka fapa tho rawh mi rawn ti hi ka ring a ni. Ka tapa aw tho ta in ci-a hong gen ding ka lamen hi. Kha kha ni ka nghah. Tua pen ka ngak penpen ahi. Nimahsela khua eng ṭan tawh a. Ahi hangin a khua hong vak ding hi ta a. Engmah Pathian rawn inpuanna thleng thei si lo va. Bangmah Pasian aw tua dan muh ding om kiuhkeuh lo hi. Football khel tura rawn kal chu min hmuh ka hlau si ni. Tua kimawl ding hong paite na hong muh ding la ka lau, ka lau kawm zel a. Tlangval underpant nen chu kawng sira lo mut kha. Tangval khat tua dan a sungten bek tua lam gei a om hong muh ding uh pen. A zahthlak sia chu ka thawmhnaw len thla vek tawh ka ti kha. Maizum huai mahmah ka puansilh ding teng khempeuh len khia mang khin ta hi ciang a. Khua en ma-in kekawrte nen chu motor phenah ka phir uh phei a tian. Khua hong vak Taktak mah in a mawtaw kawmah kibuaina tua dan lam ka pai phei hi. Chutiang khawpa nasa chu Pathian hi ka au tawh ṭhin a. Tua dan a nasia mahmah in a Topa pen ka zong ngei khin hi. India ram hian rawngbawltu ropui tak a awm a, chu chu Sadhu Sundar Singh a ni a. India a Pasian nasem thupi mahmah khat om a, tua pen Sadhu Sundar Singh. Rel a insut hlum tir hi a tum a ni chu. Meileng kitailupsak sawm in a. Mahse Isua engin a rawn chhan chhuak a ni. Tua laitakin a Jesu vangin a hong Chu testimony chu ka chhiar a. Tua a testimony pen, tua teci pen ka sim a. A van ropui tak em ka ti a. Thupi taktak ei ci-in ka gen a. Ani chu intihhlum a tum a, Pathian a chhan. Amah pen kithah sawmin Topa in humkhia. Kei chu intihhlum em pawh ka la tum lo va, dik lo ka ti a. Kei pen tua zah na sih lian sawm nai lo ka ci a, man nai lo hi ing ci-in ka ngaihsun hi. Intihhlum tum ve la ṭha ang, min chhan ve mai ang ka ti a. Tua danin a sih ding ngel mai leng Topa in zong hong hun lel inteh ci-in ka ngaihsun hi. Sunday service inkhawm loin ka pa bike ka la chhuak a. Nipi ni biakpiakna pai loin a ka pa Honda tawh ka taikhia hi. Tlang kawngah chak lutukin ka tlan phei ta a. Mual tungah ka tai phei a, hat takin a. Bike khalh pah khan Pathian hi ka vau char char a ni. Tua ka tai kawmin a Topa pen a bangci dih a. Lalpa, ka toto hi. Khawvelah hian i rawn inpuang loh chuan khamah ka tlan liam dawn. Topa, hih leitungah nong kimuhsak kei leh hih mual panin a ka lengkhia ding hi. Khawvelah i rawn inpuang lo nih chuan hremhmunah Setana ka hmu hmasa ni mai te ka ti a. Leitungah tua danin a kong muh kei leh ka sih khit ciang Satan pen mu masa zaw ding hi ka ci. Bike khalh pahin ka ṭap phei nasa em em mai a. Ka cycle hawl kawmin a nakpi takin ka kap a. Ka bike nen chuan khamah ka ding ta. Ka cycle tawh tua kham kenah ka ding a. Ka rin dan tak chuan ka thih chu phal ka ring bik lo ni. Ka upmawh dan taktakin ahih leh pen Topan ka sih lian ding phal dingin ka um kei hi. A kham kawngah khan Isua hi lo din hi ka ring a. Tua ken lianah pen Jesu a om ding ka lamen hi. Min kuah a ni lul lo ve ka fapa, a ti min kuah hi ka ring a ni. Hong kawi dingin a hi kei deuh ve aw, tua dan hong ci dingin ka lamen hi. Tichuan kham kawngah chuan ka bike ke chu kan tawlh ta. Tua kenah ka bike, ka cycle khe pen ka tolh suksak zel a. Ka rin ang khan engmah ding a lo awm lo a. A nuai lamah bangmah muh ding om nawn lo hi. Ka tawlh leh ta. Tawmcik ka maipai zel a. Ka beisei ang khan a rawn ding thei si lo. Ka lamet pen mu thei nai tuan lo ka hih manin. Vawi khat ka tawlh leh chuan ka tlan liam ngei ngei tawh dawn a. Khatvei ka pai lai leh a nuai kesuk taktak ta ding hi. Ka ngam tawh bik lo, pai ka khat a ka tlan khawm leh ta. Tua ciang sih taktak pen kingap lo in a inn ka ciah kik hi. Ka beisei angin Pathian kha ka ko chhuak thei reng reng lo a nih chu. Ka lamet danin a Pasian pen samkhia thei mahmah lo hi. Pakhat chiah ka hrilh leng chu. Khat hong gen lai ding hi. Kan kohhrana hmeichhe pakhatin testimony a sawi a. Ka pawlpi ua nupi khatin a teci hong genin a. Kei chu Pathianin min ko a ti a. Kei Pasianin hong sam hi ci-in gen hi. Ka tlanchhe char char a ti thung a. Kei hong sam ahih ciangin a ut lo ka hih manin a ka kihemhem hi. Kei chu Lalpa ka zawng char char thung a. Kei ka hih leh Topa zonpihna ka zong kik leuleu a. Inang lo hi ka ti lutuk a. Kibang lo lo mahmah ka hih ciang un a. Chu nuin a sawi dan tak phei chuan. Tua nupi nu'n a gen danin a. Pathianin min koh tak tak lai chuan ka tlanchhe nasa thei lutuk a ti. Pasianin hong sap taktak ciangin a kihta lua ka hih ciangin a ka kihemhem zel hi. Chema invih hlum daih daih ka tum a ti. Tem tawh kidawt lum ding khawngin a ka ngaihsun ngei hi. Nimahsela chemte a kawi tawp tawp zel a ti a. Tua dan a ka sawm ciangin a ka tem pen kawi lianlian zel hi. Mipui zingah ka lo thu ve a. Mipi lamah kei zong ka tu a. A ṭha hle mai ka lo ti a. Nasia tak hi lo maw ci-in ka ngaihsun in. Chema invih ve hi tum ila ṭha ang. Tua dan ahih leh ei zong tem tawh kidawt ding hanciam le hoih ding hi. Rilru ṭawngṭaina ka nei ta. Lungsim thungetna ka nei a. Lalpa, vantirhkoh engmah ngai lo. Topa, ka vantungmi kuamah kisam lo hi. Eng deuh chuai engmah ngai lo. A vak, a khuavak tua zong kisam tuan lo hi. Chem tal kawi ve rawh se. Tua ka kidawt nang tem bek kawi mai hen. Ka testimony ka sawi hunah chem a kawi ti ve ka duh ka ti a. Testimony ka gen ciangin a kithah ka sawm le ka tem kawi hi ci gen. Ka gen nuam hi. Inah ka haw ta, ka chhungte an mu vek tawh a. Inn ka ciah ciangin a ka innkuanpihte na ihmu khin uh a. Kan kitchen a mi chem ka va la ta. Kitchen a tua tem pen ka la hi. Ka ṭhingṭhi a te invih ve ka tum ta. Khukdin a tua danin a kidawt ka sawm a. Nimahsela pawi em em mai chu chem kha kawi ve thei lo a. Tem pen hong kawi thei lo maw ka hih manin a. A thip tan riau mai a. Hong na pian ta in a. Ka ti chhunzawm leh ngam ta lo a ni. Na pian ta ahih manin a khawl kik leuleu hi. Mi tam takin Pathian awm lo niang an tihna chhan te ka hre ta in ka hria. Mi tampite in a Pasian om lo hi ding hi cih ka telsiam ta a. Atheist te an tam em em tawh a. Thu um lo mi khawng tam mahmah ta a. Pathian awm lo niang an tihna chhan rilru hi ka pu tlat a ni. Pasian om lo hi cih lungsim pen kei sungah na om den hi. Pathian awm lo niang kan tih ṭhinna chhan chu. Pasian om lo hi ci cih denna hangin ah, Pathian kha kan duh dan a rawn inpuantir kan tum a ni. Pasian pen ei ut dandan a ei tungah hong kilak dinga i deih man hi. Kan duh dan a hna rawn thawhtir kha kan tum a. Ei ut dana nasem dingin deih i hih manin. Keimahni zawk khan Pathian kha control kan tum tlat a ni. En Topa pen uk nuam zaw i hih man ahi hi. Chu chu chapona a ni. Tua pen kiphatsakna lungsim hi. Naupangin a nu leh pate an thu thua control an tum chuan a dik lo a ni. Naupangte na a nu a pa pen ama ut ut a a uk sawm uh leh tua pen thuman lo hi. Naupangin an pi leh pute an duh duh a tih an tum chuan a dik lo a ni. Naupangte na a pi a pute uh tua danin ah a uk sawm uh leh tua zong thuman lo hi. Chu aia sang daih chu kan Pathian chu a ni a. Tua sanga thupi zaw Topa hi a. Hallelujah. Amen. Nangman i duh dan dan a Pathian control tum kha chapona a ni. Nang ut bangbanga tua na gena na sawl pen na lungsim kiphatsakna, na lungtang ahihna. Atheist kan tihte chu an chapo em mai. Thu um lo mi cihte pen amau kiphasak mahmah lel uh hi. An duh dan a Pathian chettir an tum tlat alawm. Ama ut bangbanga Pasian na sem leh tua pen ama ut dan. Anmahni duh dan zawk a Pathian kha inpuantir a control an tum tlat a ni. Ama ut dana Pasian pen hong kipulak khia ding, kigen khia ding pen ama ut dan hi. Engtin nge Bible-in min hrilh kan tih chuan, Lai Siangtho in bang ci gen hiam i cih leh, kan duh dan a Pathian control tum ni lovin, ei ut bangbanga Pasian uk ding hi lo in ah, kan duh dan a Pathian inpuantir tum ni lovin, ei deih bangbanga Topa na sepsak sawm hi lo in ah, keimahni zawk hi Pathian duh danin kan lo hmasa tur a ni a. Tua pen Topa deih dan a. Hallelujah. Amen. Pathian kan hnaih a nih chuan, Topa i naih a hih leh, Lalpan min hnaih dawn tih hi a sawi a ni. Topa na ei hong naih ding hi tua. Hallelujah. Amen. Pathian kan hnaih chuan min hnaih dawn. Topa i naih leh amah in ah ei hong naih ding hi. Thil nuihzatthlak deuh pakhat ka hrilh leh lawng a chu. Ciamnuih khat hong gen ning. Hmeichhe pakhat hian scooty hi khalh thiam, bike hi khalh thiam ve a. Numei khat in ah scooty hek siam, siam tung hi. A se la khalh sei lo em em mai a. Siam het lo ahih manin ah, kawngpui a rawn khalh chhuak ve ringawt mai a. Lampi ah hong paikhiatpih in. Kawng sirah hian JCB lian deuh hi lo ding a. Lam gei ah JCB tua leinawtna te na om in ah. A la khalh thiam lo lutuk khan JCB ding lai kha va su tawk mai a. Siam lo lua ahih manin ah tua JCB pen va phu ek hi. JCB sut chu fuh lo tiraw. Tua JCB nawk pen tua khel lo kha ding hi. JCB kha chu engmah chhe lo a. Tua JCB pen ling kha lo hi. A scooty hmai kha keh vek a. A scooty pen a mai khempeuh kitam mang khin hi. JCB operator khan pawi a ti si. Tua JCB operator pa in ah pawi lah sa in ah. A thiam lo kha ni bawk si lo. Ama i khelhna lah hi si lo ahih manin. A tihdan hre lo lutuk khan. Tihdan ding thei lo ahih manin ah. Nula, pawi hle mai. Nungak aw, pawi taktak hi. Tihngaihna tak pawh ka hre lo. Cihdan ding zong thei lo hi. Ka chawi ngawt thuam bawk si lo a. Kong liau lel tak nang thu lah om lo ahih manin ah. I duh duhna min rawn su leh mai ta che, ti an ti a. Na man hun hun ciang hong phu zel lel in ci. Pathian hi a sutu kan nih, a chhe zawk kan ni zel. Pasian pen na nawk ahih leh ei pen a sia zaw kihiamtang ding hi. Nang a luhlulna mai mai hian Pathian a su che ngai lo vang. Nang lungtang khauhna maimai hangin ah Pasian pen kiling. Kan Pathian ropui lutukin nang ve mai mai khan i su che zo ngai lo vang. Topa hih zah a thupi pen nang lel in pen tua zah in ah lok zo lo. Kum 5 vel kha Pathian sut chet ka tum alawm mawle. Kum 5 sung bang tua danin ah Pasian nawk ka sawm hi. Mahse Pathian hi a lian lutuk a, ka su che zo thlawt lo. Pasian pen gol lo mahmah hi in ah lingsak zo lo hi. Chuvang chuan ka duh dan a Pathian awmtir tum ka sim a. Tua ahih manin ah kei deih dan a Pasian gamtatsak ding pen ka khel a. Keimah hi Pathian duh dan a awm hmasa tur zawk ka ni a. Kei zaw pen Topa deih dan a om zaw ding. Hallelujah. Pathian ka hnaih a nih chuan. Pasian naih taktak hi leh. Pathian in min hnaih dawn. Topa na ei hong naih ding hi. Ka nun ka ngaihtuah let alawm. Ka nuntakna khatvei ka en pha kik a. Pathian hi ka lo hnaih ngai lo lutuk. Pasian pen a kiang na naih ngei lo ka hih lam ka ṭawngṭai ngai lo ka ti lo. Thu ngen ngei lo hing ci lo hi. Ka inkhawm ngai lo ka ti lo. Kikhawm ngei lo hing zong ci lo hi. Mahse ka nun khan Pathian ka lo hnaih ngai lo. Ahi hangin ah ka sungtawng ta panin ah Pasian pen kinai ngei lo hi ung. Ang ka intih ber chu. Ka kibatpih pen a ka theih in ah. Amah hi Pathian ni ta se. Kei pen Pasian bang hi leng. Harsatna ka neih chuan. Haksatna ka neih ciang. Lalpa i tel lo chuan ka ti a. Topa nang loin ci-in ah ka kai a. Pathian ka au a. Topa ka sam a. Ka harsatna reng ka hre leh tawh lo a. Ka haksatna hong bei ciangin ah mangngilh zelin. Lungngaihna rawn thleng leh a. Haksatna hong tun kik ciangin. Lalpa i tel lo chuan ka ti leh a. Topa nang loin ka ci leuleu a. Pathian ka au leh a. Topa ka sam kik zel a. Ka lungngaihna reng ka ngaihtuah leh tawh lo a. Lungkhamna hong bei ciangin ah ka mangngilh kik zel hi. A buaina lian deuh a rawn thleng leh a. A den lam ciangin ah haksatna. Lalpa i tel lo chuan ka ti leh a. Topa nang loin ka ci leuleu a. Kha kha Pathian hnaih a ni lo. Tua pen Pasian naih dan hi lo hi. I duh duh dan a Pathian kha control i tum a nih kha. Nang ut bangbanga Pasian pen uk sawm na hi hi. Ka nun ka ngaihtuah khan ka ṭawngṭai ngai lo chu ni lo. Ka nuntak sungin ah Pasian kiang thungen ngei lo zong hi lo hi. Nimahsela ka nun hian Pathian a lo hnaih tlem em em mai a. Ahi hangin ah keimah pumpi mahmah in Pasian kiang pen naih ngei het lo ka hih lam ka kitel hi. Pathian hi ka lo hnaih tam lo takzet a ni. Pasian pen naih ngei het lo ka hih lam. Thawhlawm thawh pawh ni lo. Sumpi piak zong hi lo hi. Inkhawm ringawt pawh ni lo. Kikhop bek zong hi lo hi. I nun zawk khan mimalin Pathian i hnaih ngai em? Nangma i nuntakna taktakin Pasian na naih kha ngei hiam? Ka inngaihtuah let hin ka nun hian Pathian a lo hnaih tlem lutuk. Ka ngaihsun kik a, kei le kei in ah Pasian pen ka naih loh lam ka kitel mahmah hi. Chu keimah zawk ka inenfiah hmasa a. Tua ciangin ah keimah lam ka ki-en a. Pathian ka hnaih chuan min hnaih dawn. Pasian kiang ka naih leh aman hong naih ding hi. Halleluiah. Amen. Keimah zawk hi a duhdan ka om hmasa nih chuan min hnaih dawn. Topa deihdan a ka om ahih leh Topan kei kiangah hong om ding hi. Nangni ho chu in thilphal em em a. Note pen a piakkhiat lam na hat mahmah uh a. Mahse Pathian hnenah thil i pe ṭhin em tih kha la tawk zo lo. Pasian a ding thil piakkhiatnate uh kicing zo tuan lo hi. Zu rui pawn Pathian tan thil an pe phal tih ka hria. Zu kham khamte zong Pasian a dingin a pia pia lel uh hi. Rangvamual-ah camping kan nei a. Rangvamual ah camp nei in ka pai uh a. Ruihtheih thil ti tam tak an rawn lut a. Guihtheih khamtheih hih mi tampi hong lut uh hi. Zu zuar ṭhin piangtharin testimony sawi ni. Tua zu zuak nu in ah a testimony khat hong gen hi. A mittui tla nasa em em a. A mittui na kiat mahmah in ah. Kan rethei em em a tih te sawi a. Genthei mahmah ahihnate khong gen hi. Chaw chhumna hi a lian pawh ka nei lo va. An huanna pen a gol zong nei lo in. No hnih leng chiah ka chhum thei a. Hai nih ta bek ka nei hi. Tichuan mikhual pawh ka thleng thei lo, no nga leng tal cooker te nei ila tih kha mittui tla in a sawi ni. Tua dan in ah, an hai nga ciang bek huan theih nangin ah bel nei leng ci-in ah mittui kia liang in ah gen hi. Tlarhma thu zu rui khan rilru hneh deuh niang. Tua a mai-a kong zukham khat lungsim zo hi kha ding hi ve. Chu zu rui pa chuan. Tua zukham pa in ah. Lungngai suh, keimah cooker chu ka peng che. Lungkham kei in, ken cooker hong pia ding hi. No nga leng cooker ka peng che tia. Hai nga kita ken hong pia ding hi. Zu chu la rui reng tho a. Zu pen kham den lai hi. Thilpek i pek avang ringawt hi ngaihṭha suh. Pasian kiangah na piak bekin ah na lungsim nuamsak kei in. Pathian hnaih rawh. Topa naih zaw in. I nun kha Pathian a hnaih ngai em? Na nuntakna in ah Pasian kiang na naih ngei hiam? Thla thum vel Australia kan cham a, entirnan. Thla thum vel Australia kan cham a. Kha thum sung Australia ah ka om khin uh a. A khat tawk dan nu present a thawn ziah a. Khat veivei ciangin ah a zi a dingin ah present khak zel hi. A nu in present chu duh lo a ni lo va. A zi in ah tua letsong pen a deih lo hi loin. Chung present thilpek aia a duh zawk chu amah kha ni. Tua a letsongte sangin ah a deih zawk pen a pasal hi. Pathian in a duh ber chu keimah ni hi ni. Topan a deih penpen in ah ei i hi hi. Chuvang chuan Pathian hnaih rawh ka tih che khan thilpek pe uar rawh tih chauh ka sawi lo va. Tua ahih manin ah Topa kiang zuan in, nai in i cih ciangin ah piakkhiatna a genna hi khin tuan lo hi. Ka mimal khan Pathian ka lo hnaih tlem lutuk a ni. Keimah mah, eimah mah in ah Topa tawh kizopna a tawm lua ahi hi. Pathian ka hnaih chuan min hnaih dawn. Topa kiang i zot ahih leh Topa in ah. Halleluiah. Amen. Ka nun ka en ta. Pathian hnaih chu ka zir ta a ni. Topa naih ding ka kisin ta hi. Kan in a zim a, ṭawngṭaina pindan kan nei lo va. Ka inn uh neu lua ahih manin ah thunget nang a tuamin zong ka nei kei hi. Nitin minute 15 Pathian ka hnaih dawn tih aṭang bul ka ṭan a ni. Ni khat in ah a tawm pen ah minute 15 sung Topa tawh holimna hun ka zang ding hi ci-in ka khentat hi. Ka phone ka off a. Ka mobile ka off a. Ṭhian ka khuai lo va. Lawm ka nei kei a. Nitin biakinn ah minute 15 ka va ṭhu ṭhin a. Nisimin ah minute 15 sung biakinn ah ka tu zel hi. A chang chuan sawi tur ka ngah lutuk. Khat veivei ciangin ah gen ding tampi ka nei a. Mahse a chang chuan sawi tur ka nei chuang lo. Khat veivei ciangin ah bangmah gen ding nei lo hi. A pawi lo ka ti a. Poi tuan lo hi. Nitin minute 15 Pathian ka hnaih dawn. Nisima minute 15 om ding pen tua pen ka gelna hi. Pathian ka hnaih chuan Lalpan min hnaih dawn. Topa kiang ka zot ahih leh Topa in hong naih ding hi. Chutiang chuan thla thum vel nitin Pathian ka va hnaih ṭhin a. Tua danin ah kha thum sung Pasian kiang ka naih den a. Sawi tur ka nei lo pawn ka va ṭhu ziah tho. Gen ding bangmah ka nei lo hangin ah tua biakinn ah minute 15 sung ka tu den hi. Thla thum hnu velah chuan. Kha thum khit ciangin ah. Nitin darkar chanve Pathian ka hnaih dawn ka ti leh a. Nisimin ah nai lang sung Topa naih ding ka gel leuleu a. Darkar chanve ka ṭawngṭai khawp loh chang ka ngah a. Nai lang sung thu ka nget ciangin ah ka cinsak loh zawh hun zong tampi ka nei zel hi. A chang chuan darkar chanve sawi tur ka hriat miah loh chang a awm. Khat veivei ciangin lah nai lang pen tam ka sak mahmah hun zong om zel hi. A si pawi lo. Ahi hangin ah poi lo hi. Thil engkim kalsanin Pathian ka hnaih a ni. Na khempeuh nusia in ah Topa kiang ka zuan hi. Pathian ka hnaih chuan Lalpan min hnaih dawn. Pasian kiang ka zot ahih leh Topan kei ei hong zuan ding hi. Kum khat vel nitin Pathian nen kan inpawl ṭhin a. Kum khat sung nisimin ah tua danin ah Topa tawh holimna hun ka zang a. Ka rin phak bakin ka nunah Pathian a rawn inpuang tlat tawh. Ka upmawh Ciang zong hi lo in ah ka upmawh phak lo, ka lamet phak lo in ah Topa ompihna mu ta hi. A duhdan in ka om masa a. Ama deihdan in om ka hih manin ah. Pathian ka hnaih a. Pasian kiang zuan ka hih manin. Pathian in min hnaih ve zel a. Topa in zong kei kiang hong zuan kik, hong naih zel a. Nitin minute 45 ka ṭawngṭai dawn ka ti leh a. Tua ciangin ah minute 45 ni khat in ah ka khanto leuleu a. Boruak mai hnek lo, keimah ka inhnek ṭhin a nia. A huih tum mai lo in ah keimah mah ka awm hi ci in ah ka. A har lutuk chu chu. Haksa mahmah hi. Minute 45 Pathian ka hnaih dawn ka ti a. Minute 45 sung Topa tawh holim ding ka ci a. Nitin minute 45 ka ṭawngṭai ta. Nisimin ah minute 45 sung thu ka ngen hi. A hma ai fe khan ka nunah Pathian a rawn inpuang ka ti chu mawle. Nidang khempeuh sangin ah Topa ompihna ka tungah hong tung zaw hi. Ka challenge ang che u. Hong to nuam hi. Ka Pathian hmaah darkar khat ka ṭhingṭhi thei tur a ni ka ti leh a. Topa mai-ah naikal khat sung khukdinin ka om thei ding hi. Chhuat lawngah ka ṭhingṭhi ṭhin a. Sual ah tua a phah dan om lote ah ka khukdin zel a. Han ṭhingṭhit rei chuan khup hi a na duh em em mai a. Khukdin in a sawt pian hileh i khup pen na nuam mahmah hi. Ka khup a nat pawh hian ka insiam rem a, ka ṭhingṭhi leh ṭhin a. A nat mahmah hangin ah kibawl tawmin hi ci-in ah ka khukdin kik zel hi. Pathian khawngaihna zarah darkar khat ka ṭhingṭhi thei ni. Pasian hehpihna hangin ah nai khat pen nuamsa mahmah ta hi. Kan khup a ruh mi rawn do tu ang chi hi. Tua i khuk sunga hong do netna tomte pen. Pathian zarah ka khup ah in pakhat mah awm tawh lo va. Pasian hehpihna hangin ah tua dan bangmah om nawn lo hi. Ka ṭhingṭhitna lamah ka khup hi bel vek tawh a. Ka khukdinna hangin ah ka khuk teng pen bel. Darkar khat Pathian hmaah ka ṭhingṭhi thei ni. Nai khat sung pen Topa mai-ah khukdin thei ta hi. Pathian ka hnaih, Lalpan min hnaih zel a. Topa kiang ka zuan a, Topa in a hong naih semsem hi. Darkar khat ṭawngṭai pawh ka duh khawp leh ta lo va. Nai khat sung zong tawm hawmthawh leuleu ta in. Halleluiah. Amen. Darkar hnih Pathian hi ka hnaih thei ang a ka ti leh a. Nai nih sung Topa tawh holimna in zang thei ding hing ci ka ngaihsun kik a. Pindan pakhatah chuan a harsa ka ti a. Khan sung khat ah pen haksa mahmah hi. Zanah chuan keiin ka walk ta a. Zan hong hih ciangin ah khe in lam ka pai a. Meng chungin prayer walk ka nei ṭhin a. Mitsi zong hi tuan lo in ah hak kawmin ah thungetna ka nei hi. Veng pathum te, veng pali te ka kal a tian. Veng nih veng thum bang hi ci-in ah khe in ah ka pai kawikawi a. Kal pahin ka ṭawngṭai char char zel a. Ka pai kawmin ah thu ka ngen ngen lel hi. Kan in ka thlen leh chuan darkar hnih te hun ka hmang ṭhin a. Inn ka tun kik ciangin ah nai nih bang hun na zang kik. Chutiang chuan kum khat chhung ka ti a. Tua danin ah kum khat sung ka zang hi. Ruah a sur pawn ka kal tho. Guah a zuk hangin ah pai veve hi. Nitin darkar hnih ka ṭawngṭai ta. Nisimin ah nai nih sung thu ka ngen a. Unaute, ka nunah Pathian rawn inpuanna chu nasa tak hi ni tawh. Ka nuntakna sungah Topa nasepna pen thupi lua mahmah ta hi. Halleluiah. Amen. Ka nunah Pathian rawn inpuanna chu nasa tak a ni tawh. Topa hong kilakna pen nasa lua mahmah ta hi ka nuntakna sungah. Mi chuan Frederick an hmuh hian Pathianin danglam taka hriak thiam an ti a. Mite in ah hih Frederick pen Pasian a lamdang taka sathau a nilh hiam cih khawngin gen uh hi. Chutianga danglam taka ka nunah Pathian rawn inpuanna ka hre lo. A lamdangpi tua danin ah Topa i hong kipulakna thei tuan lo hi. Nimahsela Pathian ka hnaih a. Ahi hangin ah Topa kiang ka zuan a. Pathianin min hnaih zel a. Topa in ah hong naih zel ahi hi. Lalpa Thlarau chu ka hnenah a lo thleng a. Pasian Kha Siangtho pen kei kiangah hong tungin ah. Chu chuan min tidanglam ta a ni. Tua in ah hong lamdangsak hi, hong kilam. Halleluiah. Amen. Mi bik tak i nih hmasak kher a ngai lo. Mi thupi, mi tuam khat na hih masak kisam lo hi. I nih ang ang khan Pathian hnaih rawh. Tua na hih bangbangin Topa kiang zuan. Pathian i hnaih chuan Lalpan a hnaih dawn che. Topa na zuat ai leh Topa na nang kiangah hong om ding hi. Pathian nen chuan tih theih loh a awm lo. Topa tawh na khempeuh hih theih loh om lo hi. Hetia ka ṭawngṭai ṭhin laiin ka pa chu zu ngawl vei a la ni. Tua dan a thu ka nget nget lai-in ah ka pa pen zu lungvei hi. Zu rui nasa em em ṭhin. Zu nak kham thei mahmah hi. Ina Pathian thu ka sawi pawh a ngaithla duh lo. Ina Pasian thu ka gente khawng nga hong. A fapa thusawi kha engahmah ngai lo a ni. A tapa thugen pen bangmah hong simsak lo hi. Khawlaia buaina siam a ka zak em em ṭhin a. Khua sunga haksatna tuamtuam, buaina tuamtuam bawl a ka maizum thei mahmah hi. Aw, ka rilru hi a van na ṭhin tak. Ka lungtang na thei mahmah hi. Ka pa chu ka thu hrilh chi a ni lo, pa zawk a ni si a. Ka pa hi in ah thu ka hilh ding lai hi lo a, pa ahih manin ah. Nimahsela chung harsatna ka tawhte chuan Pathian min hlattir ngai lo va. Tua dan haksatna tampi ka tuah hangin ah Pasian pen in ah Pasian tawh hong kigamlasak tuan lo hi. A ai nasa Pathian ka hnaih a ngai ni ka ti a. Tua sanga nasa zaw a Topa ka zot kisam hi ci ka ngaihsun a. Harsatna ka tawh nasat poh leh a ai nasa in Pathian ka hnaih zel a. Haksatna a tam semsem leh Topa ka zuan semsem a. Pathian ka hnaih chuan Lalpan min hnaih zel a. Topa kiang ka zot leh Topan kei kiangah hong kipulak semsem hi. Keima Pathian inpuanna kha nasa lutuk tawh a. Kei lama Topa nasepna pen nasa lua mahmah ta ahih manin ah. Ka pa sual lo mai kha a chak ta zawk a. Ka pa i sangin a tua tunglam pana hong pai pen nasia zaw ahih manin. Ka pa chu ka rawngbawlna a rawn inhlan ta a ni. Ka pa pen ka nasep kipanna hong hi thei. Hallelujah. Chuvang chuan in chhungkua pawh buaina in tawk a ni mai thei. Tua ahih manin a innsung tek a haksatna om zong hi mai, hi kha thei ding hi. Kha kha Pathian hlat phah nan hmang suh. Tua pen Pasian tawh kigamlatna in zang kei in. Pathian hnaih phah zel rawh. Topa naihna in a Topa kiang zotna in zang zaw in. Pathian i hnaih chuan Lalpan a hnaih dawn che. Topa kiang na zot leh Topa in a nang kiangah hong kilak ding hi. Pathian nen chuan tih theih loh a awm lo. Jesu tawh na khempeuh hih theih loh om lo hi. Pathian nen chuan tih theih loh a awm lo. Pasian tawh na khempeuh hih theih loh om lo hi. Lalpa Thlarau chu i hnenah a thleng ang a. Pasian Kha Siangtho nang tungah hong tung ding a. A tidanglam dawn che. Hong lamdangsak in a hong tuamsak ding hi. He tlangval hi a tidanglam asin. Hih tangvalpa zong Topa hang a. He lei tawt thin kha tidanglam asin. Hih Frederick pen Topa in a lamdangsak khit ta. Australia thlengin Pathian thu sawiin ka rawn kal asin. Australia dong a Topa in a lamdang in hong puak ta hi. Pathian thu ka sawi hmasak ber hian. Pasian thu ka gen masak pen in a. Kan veng officer pakhatin a lo hmu a. Ka veng ua tua zum a officer khat in hong mu in a. Sa sat thin fapa sawn enge a tih ve a min ti a. Hua lai-a Satan zel sa zuakpa tapa in bang gen ahi hiam hong ci hi. Ka pa hian vawksa sat thin a. Ka pa pen voksa zuak hi. A bulah hian a khaina tur hi ding ka lo keng thin a. Tua a gei-a ken tua a sa khotte a khaina ding tuipuante ka na tawi hi. Min an lei apiang hian ti hian a khaina ding hin ka lo pe thin a. Hong kilei ciangin a tua tuipuan tawh tunsak in ka pia kik zel hi. Kan vengah kha chuan mi khan min hre ang reng a. Ka veng sung ua mi in a hong thei bilbel uh hi. Khatia kan vawksa chauh hmu thin in. Tua dan a voksa zuak bek hong mu zel pa in a. Pathian thu sawi a hmuh kha mak ka ti em em mai a. Pasian thu ka gen pen lamdang sa lua mahmah hi. So, Tluanga sa sat thin fapa chuan enge ti ve min ti nasa na nia. Tua Tluanga i tapa in a bang gen a kinei hi hiam? Rawngbawltu chhungkua kan ni kher lo a ni. Pasian thugenna innkuan pana hong khang kei tuan lo hi. Mahse ka nunah Pathian a rawn inpuang tlat si a. Ka tungah Topa hoihna tampi hong kimukhia zo zel in. Kan pastor leh kan kohhran hruaitute kan inah an rawn leng a. Siate le makaite ka inn uah hong hawh in a. Kan biakinah thu sawi ta che min ti a. Biakinah thu hong gen in ci-in hong gen uh hi. Ka duh lo a ni. Ut lo hi. Veng dangah chuan min sawm se ka duh ang. Veng dang khat, mun dang khat ah hi hong kizawn hi leh tua lai mun ah bel gen thei ding hi. Kan biakinah chuan ka pa zu rui lai hretu zawng zawng. Tua ka biakinn sung uah ka pa zukham a mu den teng hi mawk ahih manin ah. Ka naupan lai zawng zawng hretu. Ka neu tung pana hong thei cian teng hi mawk in ah. Kha ho Pathian thu hrilh let chu ka ngam lo a ni. Tuate lakah Pasian thugen ding pen ah ka maizum hi. Vawiin hi a rawn leng leh a. Khatvei hong pai kik uh in ah. Ka la ngam lo a. Tua ciangin ah zong ka sang ngam lai tuan kei hi. An thinlungah Lalpan thu sawi ni ang. Amau lungtang sungah Topa in na sem hi ding hi. Vawi thum a rawn kalna chuan. A thum veina hong pai uh ciangin ah. Pathian remruat a ni ang ka ti a. Topa geelna om hi ding hi ci-in ka ngaihsun. Lau takin ka accept ta a. Haksa sa pipi in ah ka sang phot hi. Ka sawi zawng pawh ka la mitthla thei chu. Tua ka gen zong tu dongin ah ka ngaihsun thei lai hi. Kan veng biakin pulpit ka lawnna hi ka la hre reng. Ka veng ua tua pulpit tung ka kahto zong tu dongin thei lai ing. Ka tha hi khur thei ni. Linpi in ka ling a. Ka hlau lutuk a. Nak excite mahmah hi. Min hre chiang vektu ni bawk si a. Hong telcian vive hi mawk uh ahih manin ah. Nimahsela pulpit ah chuan ka ding ta. Tua mah hangin ah pulpit mai ka ding a. Frederick a hi min hre chiang lutuk. Frederick pen hong telcian mahmah uh hi. Ka pian hma ka nu leh pa hre tawhtu pawh tam takin awm. Ka suah ma in ah ka nu ka pa zong a telte vive ahi uh hi. Rawngbawltu chhungkua kan nih loh zia in hre chiang a. Pasian i thugenna a kipankhia innkuan ka hih loh zong mi tampi in hong tel. Nimahsela Pathian hian duhsak bik a lo nei lo va. Ahi hangin ah Topa in a teel tuam nei tuan lo hi. Hallelujah. Amen. Pathian hian duhsak bik a lo nei lo va. Topa in a kuamah tua dan teel tuam nei tuan lo a. Lalpa Thlarau chu ka hnenah a lo thleng a ka ti. Pasian Kha Siangtho kei tungah hong tung in ah. Chu chuan min tidanglam ta. Tua in ah ka nuntakna sungah na hong sem. Ka lei tawt phuarna a inphelh a. Ka haksatnate hong kiphelkhia in. Kan rawngbawlna aṭangin mitdelte an dam a. Ka thugenna hangin a mittawte in khua mu in. Zu ngawlveite in damna an chang a. Zu tawh za a guihtheih khamtheih tawh tua dan kidiahte in damna hong ngah in. Chuvang chuan kan veng mipuite u. Tua ahih manin ah veng sung mite aw. Pathianin duhsak bik a nei lo tih hi hria ang u ka ti a. Pasian in ah a tuam in ah tua dan deihsak tuam nei lo hi cih thei ding hi hang ci-in ka gen hi. He kohhran duhawm takte u. Tuni a hong pai pawlpi mi kuamah peuhte aw. Pathianin duhsak bik a nei lo. Topa in ah tua dan in ah tuamtel deihsak tuam nei lo hi. Frederick a duhsak bik lo. Frederick pen Topa in ah tuamtel masa tuan lo hi. Remmawi a duhsak bik lo. Remmawi zong tua dan mah in ah deihsak tuan masa lo hi. Amah hnaihtu piang hi chu Lalpan a hnaih ṭhin. Ama kiangah zuante khempeuh. Hallelujah. Pathian nen chuan tih theih loh a awm lo. Pasian tawh i kithuah hi leh zawh theih loh khat. Lalpa Thlarau chu i hnenah a lo thleng ang a, tidanglam dawn che. Nang tungah Kha Siangtho hong tung ding a, nidanga nang pen na hi nawn kei ding hi. Pathian hnaih rawh. Topa nai in. Pathian hnaih rawh. Topa kiang zuan in. Tichuan ani a hnaih ang che. Tua hileh Topa na hong naih ding hi. Pathian hnaih kan sawi hian. Topa kiang naih ding gen ciangin ah. I fel phawt hun nghak suh. Na hoih hun ngak kei in. Mihring chu a mak lutuk. Mihingte pen lamdang mahmah hi. Kan ṭha tak tak thei lo. Hoih taktak thei tuan lo hi a. Kan ṭha tak tak thei lo. Kicingtak tuan lo hi a. Bible chuan ti hian a sawi a. Lai Siangtho in a hih danin gen hi. Pathian chu a thianghlim a ni ti. Topa pen siangtho ahih manin ah. Pathian chu a thianghlim em em mai a. Topa pen siangtho mahmah ahih manin. A bulah hian sual leh bawlhhlawh awm thei lo a ni. A kiangah nin tua hoih lote om thei lo ding hi. Amen. Hallelujah. Amen. A bulah sual leh bawlhhlawh awm thei lo. Tua ama Topa mai-ah tua dante om thei lo ding hi. Nang chu thianghlim thei lo i ni. Nang pen a siangtho thei lo na hi hi. Ṭha thei lo i ni. A hoih thei lo zong na hi. I sualna pawh a sim thei lo i ni. Na khialhnate zong a khel thei lo. I ṭhat phawt hun i nghah chuan a thleng dawn lo tihna a nih chu. Na hoih hun na ngak ahih leh tuate tung tuan lo ding hi. Nimahsela Pathian zawk chu a thianghlim avangin. Ahi hangin ah tua Pasian pen a siangtho ahih manin ah. Pathian hnaih rawh kan tih che hian. Topa nai in i cih ciangin ah. I fel phawt hunah kan ti lo va. Na hoih khit phot ciangin cihna hi loin. I ṭhat deuh hunah ka ti lo va. Na hoih khit ciang cih dan hi loin. Tunah i sual ang ang hian Pathian hnaih la. Tua na om dandanin Topa kiang zuan in. I sim theih loh nen khan hnaih la. Na khawl theih loh, na nusiat theih lohte tawh Topa zuan inla. I bawlhhlawhna zawng zawng nen hnaih la. Tua teng khempeuh tawh Topa kiang zuan inla. Ama bulah zawk hian bawlhhlawh awm thei lo vangin. Ama kiangah nin om thei lo ahih manin ah. Keimahni sual leh bawlhhlawh chu lo tla fai zel ṭhin a. Kei sunga om tua Topa mai-ah te kisiang saksak ding a. Hallelujah. Amen. I ṭhat phawt hun ka ti lo va. Na hoih hun cih hi tuan lo in ah. I fel phawt hun ka ti lo va. Tuna i nih ang ang khan hnaih ang che. Tu laitaka i dinmun bangbangin ah Topa kiang zuan ding hi a. I thianghlim lo ang ang khan hnaih rawh. Pasian kiang zuan in. Sual ruk i nei ang ang khan hnaih rawh. Na khialhna, na kicin lohna, na sunga a siangtho lo na sak bangbang tawh Topa kiang zuan lel in. Tikha chuan i fel thei dawn lo. Hih danpi tawh pen cikmah ciangin ah Topa adingin a siangtho tuan. Mahse Pathian zawk hi a thianghlim avangin. Bang hang hiam cih leh i Pasian pen a siangtho Pasian ahih manin. A bulah sual leh bawlhhlawh awm thei lo a. Ama kiang i pai ciangin ah tuate om thei lo ahih manin ah. Pathian i hnaih chuan. Topa kiang nong zuat ahih leh. A bulah bawlhhlawh awm thei lo vangin. Tua kiangah a ninnate om thei lo ahih manin. Nangma bawlhhlawh chu a tla fai zel ang a. Tua a ninna khempeuh pen ama kiang nong zuat ciangin na beibei ding hi. I lo thianghlim zel ang a. Nong siang toto ding a. Lalpa Thlarau in a thlak danglam zel dawn che a ni. A siangtho in ah na nuntakna hong hei saksak ding hi. He thuchah voi khat chauh ka rawn sawi hi. Tua thu khatvei kong gen pen. A zawmtu i nih chuan. A zui na hih leh. Pathian thiltihtheihna i hnenah thleng ngei ang. Pasian nasemna a lamdang na tungah hong tung ding hi. Sawmna ka siam dawn a. Tuni-in ah sapna bawl ding hi. Speaker hmaah a ni lo. Speaker mai-ah hi lo-in ah. Pathian hmaah. Topa mai-ah. Ka duhdana control che ka tumna min ngaidam la. Topa kei deih dandana kong uksawmna hong maisak in. Keimah zawk hi i duhdan awm turin ka inhlan e. Kei nangma deih banga om dingin ah kong kipia hi. Ka chapona min ngaidam la. Ka kiphatsaknate hong maisak in. I thua awm turin ka inhlan e. Nangma thu banga om dingin ah na mai-ah kong kun hi. Ka sualna ka sim thei lo. Ka kitlohna, ka kikhel theih lohte. Ka sual ang angin ka rawn hnaih che. Ka hih bangbangin Topa nang kiang kong zuan hi. Ka bawlhhlawh ang angin ka rawn hnaih che. Ka kicin lohna bangbangin Topa kong nai hi. Tiin Pathian hnenah vawiin inhlan turin ka duh che a. Topa mai-ah tua tia, tua dan a ki-ap dingin ah kong zuan nuam hi. Pathian i hnaih chuan. Pasian kiang na zuat ahih leh. Lalpan a hnaih dawn che. Topa na hong naih ding hi. Lalpa Thlarau chu i hnenah lo thleng ang a. Kha Siangtho nang tungah hong tung ding a. A ti danglam dawn che. Hong lamdangsak ding hi. Pathian in duhsak bik a nei lo a ni. Topa na deihsak tuam nei lo hi. Pathian hmaah kunin ṭawngṭai ang. Thu ngen ni.